Pamiarsa, sangkaning kaonyané baga pariwisata ring Bali, para yowana kaaptiang sida nglimbakang pertanian antuk konsep bertani cerdas sané nyarengang petani mangda nganggén tanaman sané madué kualitas saha taler nglimbakang agrowisata. Senior Support and Training Manager Jafet Haris nyarengang para milenial mangda mawali tur kedaut nglimbakang baga pertanian antuk konsep bertani cerdas. Bali sané sampun kasub pinaka wisata internasional dahat nyokong pemasaran hasil pertanian puniki, utamannyané pertanian organik sané kakantenang sida ngicén asil sané ageng. Malarapan antuk nganggén konsep bertani cerdas, petani sida milih soroh tanaman sané laku ring pasaran tur madué kualitas. Kawéntenan asil sakadi janganan, buah stroberi, wortel, miwah paprika, taler sida ngranjing ka pasaran hotél wiadin ékspor. Ngenénin indik pemasaran asil pertanian, petani sampunang ngadol majeng tengkulak napi malih antuk sistem tebas sané majanten ngamocolang para petani. Sajeroning utsaha mangda sida ngamolihang hasil sané ageng, para petani kaaptiang laksanayang panén, pengemasan taler ngadol langsung majeng konsumén, pasar miwah ka hotél-hotél wiadin antuk daring. Tiosan punika, petani sida nincapang prakantiipun majeng invéstor antuk pamargin ékspor. Mari terjun ke pertanian, karena ini adalah potensi yang sangat besar untuk di Bali, untuk merecovery, untuk mengatasi ekonomi Bali yang dari pariwisata sedang terpuruk. Mari kita bertani lagi dan bertani dengan organik. Nah, untuk agro, ya, untuk agrobisnis itu daerah Bedugul, untuk horti. Nah, anak-anak muda mungkin sekarang harus pakai konsep yang baru bertaninya. Bertani dengan cerdas, tapi organik, dengan menggalakkan agrobisnis yang nantinya ujungnya juga bisa menopang wisata, agrowisata. Untuk yang tren sekarang, sekarang itu ada wisata agro, bisa dari kopi atau stroberi organik, bisa langsung petik di tempat, makan di tempat, bisa salak Bali organik, bisa kunjungan wisata petik salak, langsung nikmati salak di tempat karena organik. Kemudian sayur mayur seperti paprika dan lain-lain, wortel yang lain-lain di Bedugul bisa dimaksimalkan lagi itu. Lahan pertanian taler sida kalimbakang dados agrowisata. Wisatawan sané numbas produk pertanian sida langsung ngalap asil pertanian tur milih langsung. Petani taler sida nyiagayang kedai antuk ngadol kopi miwah ajengan tur minuman sané tiosan. Tatkala wisatawan jagi ngwedang tur ngajeng ajengan, janten sapisanan sida nyaksiang pakantenan pertanian sané luih. Pamargin inucap, janten sida nincapang penghasilan keluarga petani. Nanging parindikan puniki wantah sida kamargiang sasampun pandemi COVID-19 ical. Artaya.